Sinabiak kaniam nga dika makisinsina kaniak, yuninam, ta sika man gayam ti adda aramidna. Ayatmo met la gayam nga makaadayoka kaniak, ta makitintinnawagka. Yuninam. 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 Adtoy na, maysa oras nagtawag, dengdengngeg. Yuninam. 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 Pumanawka ditoy ukit, ninam. Madinak sasigan, yuninam. Maysa oras na, pimmanawka ta balay, yuninam. Pimmanawka ta balay. Yuninam, makisinaka ta ti nga bigbigla nga agpampanawka. Ibagam nga inka eskuela, ta adda man katintinnawagmo, yuninam. Yuninamon. Ti kunam dika tiktikluen. Nagmay ti padil-padil pa mo kada ita, kuam. Headset mo, yuninam. Ninamon. Tatin, maysa oras ko ti tawawen. Agdengdengngeg pay la ta pagtungtungtunganyo. Sakit rin na pala tatay, nga tuptup pala lang. Yuninam, tay mapanko kitaan, ilimmeng mo. Yuninam. Yuninam, kide. Yuninam. Ay, appa unayen, dakayo. Nakaroka met manang. Dildilpatam ti headset. Ay, apo, ay, ay. Ala, ala, kayo mo sa kastay. Ay, appa unay kan. Nauttogka met sika. Apo, ay, ah. Grabe ka, oh. Headset, dildilpatam. Dika pay la nangala ti dildaw. Taniki, anakan ta tapil headset man, eh. Ay, apo, naimbudduanka siguro sika. Grabe, kasla siguro, ano ito? Kasla, adda sabawi, nasabawilan siguro ta pipitmo. Ay, apo, unay ka, kasta, oy. Ay, apo, unay, ay, manang ko, ay, ah. Diyos ko, grabe ka. Kunam pay gayam nga mapanka ti eskwelaanyo, dika met gayam napan. Sabali met ti napanam. Ay, apo, ay, ah. Grabe. Isu nga na, ay, iti kunako. Hankay nga atap iti asawayo nga lallaki. Ammoyo, guilty kay ngamin. Ditoy bagayo nga adda babaim, kunkunayo. Adda ti tsansana nga dakay met ti adda aramidna. Ta mabutengkayo nga matiklokay met. Isu nga un-unaanyo, dagiti asawayo nga lallaki. Ay, apo, ay, dikay la mapnek, kunakto manen. Grabe. Grabe ka, manang. Sika met lalaki, isinam. Isinam dayta, na hang adu nga sarita, hang nakaimportante dayta nga klase nga babae. Ay, adu pay ti, ana, adu pay ti mangayat kenka. Manongko, adingko, kunak man lang no sika. Adu pay lang ti mangayat kenka, hang nga, dayta nga babae ket hang nga nakasaysayang. Sika't sinayangna. Inikkam ti importansia ngem sika, dinaka met inikkan ti importansia.